Awe nos ta para aki na Bubali, net na entrada di e planta unda ku ta refiná awa di riool, RWZI, ku ta manehá pa DOW. E team di 24ora.com huntu ku Trempan a ripará riba retnan sosial durante último simannan un gran kantidat di turista pero tambe lokal ta kehando riba e holó. Den pasado semper ta tin un holó pero masha leve, pero durante último simannan e holó a bira kasi intolerabel pa diferente área, tantu por ehèmpel Amsterdam Manor, La Cabana Hotel, pero tambe Passions Restaurant. Tambe hopi di e lokalnan ku ta kana riba e área pa asina ki nan por entretené nan mes i tambe pa hasi ehersisio ta haña e holó aki masha desagradabel. Tumando kontakto ku DOW, kende ta manehá e planta ku ta nos tras, nos por a komprondé ku nan ta na altura di e molèster di e holó ku a bira mas hopi durante e último simannan. Sinembargo, e motibu di esaki ta ku e planta no tin sufisiente kapasidat, no tin sufisiente oksígeno pa asina ki prosesá tur e awa di riool ku ta drenta diariamente. Ekipo di DOW ta sondeando e posibilidatnan pa remediá esaki dentro di e presupuesto ku tin aktualmente. Papiando ku diferente stakeholders nos por a ripará ku esaki ta un problema ku no ta algu deskonosí i ta algu ku a wòrdu pone na altura di gobièrnu Fe basta tempo caba, pero cada biaha no ta ta pone esaki den presupuesto. Aruba tin hopi habitante nobo, tin hopi camber di hotel nobo y obviamente e planta no por procesa e cantidad di awa cu ta drenta. Ya caba tin hopi turista cu tin por ehempel reservacion den e area aki ta puntra nan mes si nan mester cambia di hotel pasobra cu e holo ta intolerabel. Nos a combersa cu diferente directornan di hotel kende despues a referi nos na AHATA pa asina duna un comentario riba e situacion aki mirando cu e hotelnan ta wordo afecta pa e holo. Tisa Lasort, director di Aruba Hotel and Tourism Association ta tin lo siguiente pa comparti. E situacion n'e planta di RWZI Bubali Plas ta uno sumamente urgente y por causa nos siguiente crisis economico. Procesamento di awa di riool ta asunto di obras publico y ta un responsabilidad pa cual nos tur ta paga impuesto. Nos gobiernonan mester a sigura cu tin presupuesto y accion pa DOW por mantene e planta den condicion necesario pa e crecemento di Aruba, su poblacion y economia. Ta hopi aña caba cu AHATA ta alerta gobiernonan di e situacion y su urgencia. Ademas, despues di a reuni cu varios experto, AHATA a manda carta na februari di 2020 pa bolbe alerta di e urgencia y te hasta ofrece un solucion. Tin compania experto cu ta interesa den inverti den un planta nobo y bende e awa procesa na hotelnan cu por usa e awa den nan hardin y por bende tambe na agricultor tambe. Un solushon asina no ta kosta gobièrnu i lo sigurá mantenshon kontinuo di e planta den futuro. En todo kaso, nos no por warda te ora e baka hoga pa e problema ta solushoná. G. Michael Fingal ta un hóben ku ta traha aki den e área aki na un di e watersportsnan i diariamente ta topa ku turistanan ku ta puntra i keha tokante e holó. Abo ku ta akinanan ku ta traha den e área, konta mi kon kon e situashon di e holó ta. Ya tin dia ta hopi mas fuerte ku otro dia, pero tur e dianan ki nos ta hañando keo di turistanan, nos mes ta haña holó. Ya pa nos, nos a kostumbrá kaba, pero Pero turistanan ta. resientemente pa mi el a bira hopi mas ku di promé. Si, korektamente, hopi mas ku promé. Kiko e turistanan ta puntra? Puntra kiko ta e holó, unda e holó ta bini, fe unda e ta, etcetera. I kiko nos por hasi pa solushoná? Ki bo mes ta kere ku mester pasa? Ya, nos tin ku buska un solushon, kon sa yuda otro, sera man, sera kabes huntu, anto solushoné. Por ta pon'é na un otro lugá òf ya, lo hasi mas mihó posibel ku nos por hasi. Jack, you're a visitor on the island, first time or have you been here multiple years? First time on the island. All right. And Jack, you're enjoying yourself partly here on the beach, but you have also noticed the sewage smell that is here. Tell us your experience with it. The wonderful scent, it's not good. Because, I understand, with the rain it backs up. And the government should really do something about that. Maybe new drain systems and, for the island and help people breathe a little better. And the tourists. How do you experience it lying here? Today it's not comfortable with the smell of the sewage, so I would assume it's from the rain. But other than that, I mean, it's been a wonderful experience on the beach. One of the best beaches of the island, and that's pretty much, it's pretty much that. I mean, If the government is watching right now, what would be your message directly to them? Fix the sewage system for your people and for your tourists that make the island a beautiful place. Ta spera ku awor sí, departamentonan konserní, gobièrnu, pone man na obra i pone atenshon, pone urgensia riba e situashon aki di holó, promé ku bira algu mas pió. Ya kaba tin hopi keho. Hopi hende ta kana den e área aki. Hopi hende ta kasa, por ehèmpel, na e mata di Fofoti. I tin míles di turista ku ta keda tantu den hotèlnan manera Amsterdam Manor, La Cabana i e otro den e áreanan aki ku ta keda afektá. Laga nos pone atenshon pa asina aki por bin ku un solushon urgentemente. 24ora.com huntu ku Trempan, ku kamarógrafo Jason Inesia, ami ta Mark Benson Dens.